Palun teie ette järgmise seltskonna. Kõigepealt kogukonna liige Sulev Valner. Just kogukonna liikmena täna. Haanja kogukond siis siin suurelt väljas, ehkki Sulev on siis haldusreformi, sa võid istet julgelt võtta, haldusreformi küsimustega tegelenud nüüd kadunud ministeeriumi valdusalas siseministeeriumi kontekstis uus töökoht hoopis rahandusministeerium või ei ole see täpselt nii. Ma ei võta rääkida, kus sa töötad täpselt edasi. Pole ka tähtis, ühesõnaga ministeeriumid muutuvad meil väga kiiresti seoses uue valitsuse tekkimisega, aga see ei ole võib-olla hetkel siis sissejuhatamise juures kõige tähtsam. Inimgeograaf Karri Raagma. Karri on täna hommikul juba rääkinud meil ettevõtlusest maal ja oli üsna positiivne, tõi välja väga mitmed tendentsid, mis võiksid positiivsetele mõjuda. Võite istuda ka julgelt kõrvuti, sest et keegi teie vahele kindlasti veel tuleb. Investor Heldur Meerits on lahkelt tulnud täna hommikul kaasa mõtlema ja kaasa rääkima. Siis maaelu arendajana mulle siia kirjutatud, aga tegelikult ju nüüd ka Riigikogu liige Tanel Talve. Mees, kes elab ka, mulle tundub, ühe jalaga maal ja teisega linnas. Kummaga täpselt, kas on see siis tema parem pool, mis maal või hoopis linnas, saame võib-olla vestluse ajal teada. Ja kogukonna nõustaja Krista Habakuk on meie vestlusringi häämeelega oma mõtteid lisamas ja ma vaatan, kas Anžoori Parkalaja on nüüd jõudnud, ei ole jõudnud, jõuab siis kohe lisandub Anžooriga täna hommikul või päeval teel siia poole. Tervitused ühised teile veel kõigile ja reeglid meil võiksid ju olla väga lihtsad, me omad inimesed kõik nii siin kui sealpool, ehk siis tunneme selles vestlusringis ennast vabalt mõtteid arendamas. Ma võib-olla Heldur alustaksin teist kõigepealt ja mu küsimus kõlab nii kogenud ettevõtjana, pankurina, investeerijana. Kuidas teile tundub, kas ja kui jah, siis miks on vaja edendada eraldi ettevõtlust maal? Meil on mustmiljon ettevõtlusprogrammi, me arendame kogu aeg ettevõtlust, õhutame seda. Kas seda peab tegema ka kuidagi spetsiaalselt maa kontekstis? Jah, ma kõigepealt ennast nagu päris ettevõtjaks ei tunnistaks, rohkem investoriks, aga minu meelest on maal ettevõtluse jaoks sageli ikkagi nagu elu raskem kui linnas. Ja pigem algab see asi sellest, et on terve hulk inimesi, kellele meeldib maal elada, mina kaasa arvatud. Ja siis on nagu küsimus, et mida need inimesed seal maal küll teeksid. Nii et enne kõike takistab maal elamist see, kui inimesel ei ole tööd, aga kindlasti on probleemiks elamisel ka see, kui ei ole tervishoidu, kui ei ole poodi, kui ei ole lastel koolis võimalik käia, aga need töökohad on esimesel kohal. Ja sellepärast on nagu kindlasti mõistlik arutada selle üle, et kuidas maal ettevõtlus võiks ja saaks toimida. Aga selle juures ma nagu teeks niisuguse piirangu ka veel, et nagu spetsiaalselt maal tegutseval ettevõtlusele nüüd, et riik ekstra hakkaks peale maksma, et see tundub mulle jälle omakorda kahtlane idee. Karri juba elavalt elas kaasa juba sellele mõttele, raputas ka pead. Karri, palun. Nii, et kas maaettevõtlus on teistsugune? Muidugi on, sellepärast, et seal on niivõrd palju hõredam. Ja näiteks teatud ettevõtluse valdkonnas kullasepa poodi maal teha on suht mõttetu lugu, sul ei ole klienti seal. Aga küll sa võid müüa oma keskkonda, küll sa võid ajada siidrit ja nii edasi, et näiteks energiateema, mis on nüüd selline pikaalisem küsimus, et kui me kogu energeetika niiviisi viime ökoloogiliseks, siis tõenäoliselt see ruumstruktuur peaks nagu muutuma, sest lihtsalt seda päiksepaneele lihtsalt ei saa panna üksteise selga. Ja puitu ei saa vedada liiga kaugele ja nii edasi, et tegelikult maal on teatud eeldused teatud ettevõtluseks olemas ja eriti muidugi tootmine, mis sageli maakeskkonnas, küsimusega selles, et mis on maa, et kas Võru on maa, vist on, eks ole, et Euroopast vaadates on Eesti tervikuna üks suur maakoht, isegi Harjumaa on pooleldi maaline OECD klassifikatsiooni järgi, et me peame ka arvestama selle Euroopa raamistikuga.
Et samas tootmine on see, mida tegelikult maal saab väga hästi teha ja sageli see väikelinna tootmisettevõtte juures on just see kohalik tööjõud on märksa stabiilsem. Et kui ta suures linnas vaatab, täna makstakse 50 € rohkem, ma hüppan üle, siis väikelinnas seda muret ettevõtjal ei ole. Ta võib oma töötajasse investeerida, koolitada ja ta on suhteliselt kindlam, et see töötaja on ka järgmine aasta tal seal. Kas on vaja riigi poolt peale maksta sellele ettevõtlusele, mida maal tehakse või mitte? Peale maksta, selles mõttes ma olen Elduriga sama meelt, et peale maksta lihtsalt, et midagi käigus hoida on mõttetu, sest lõpuks ta ikkagi kukub ära. Ja siis tekib ka laiskus ja kõik muu. Aga see, kui me räägime nüüd poliitikatest, et kuidagi kuskile tekitada, siis see on küll väga kriitiline, et alati ei ole võimalik ja mitmed ettevõtjad siin eelkõnelejad ütlesid, et kui oleks seda toetuse nubinat olnud, ilmselt ma poleks sinna läinud. Iseasi muidugi see on ka, et sageli toetused kipuvad juba konkureerima, ühe ministeeriumi toetus, teise ministeeriumi toetus, rääkima, et Ameerikas on tõsine probleem see, et osariigid maksavad üksteist üle. Et on niivõrd palju avalikku raha kärutatakse selleks, et ja siis on firmad, kes ootavadki seda, et saaks nagu teisi osariike, et kui seal nüüd uus asi avaneb, siis ma hüppan sinna üle, eks ole, ja tal ei olegi nagu huvi selle kohaliku koguna üle nagu, või selle muredega üle. Aga samas teatud muutuste ärgitamiseks, käivitamiseks on sageli just poliitika see, mis on hädavajalik. Ehk me jõuamegi siit nagu selle punkti juurde, et meil on vaja mingit toetust, meil on vaja abi, see ei pea olema nii-öelda elus hoidmise abi, aga see peab olema käivitamise abi. Mismoodi ja kuidas, Sulev, kas nende aastate jooksul Haanjas on saanud sulle selgeks, millist tuge, millist abi tegelikult ettevõtja maal linnaettevõttega konkureerimiseks vajab? Siin selleks õiged vastajad ilmselt juba esinesid just enne meid, et need 3 ettevõtjad, kes rääkisid oma tegemistest, et mulle tundub, et võib-olla kõige suurem abi, mis natuke sarnaneb ka selle abiga, mida see tänane üritus kannab, on selline impulss, julgustamine, et iseenesest ei ole eriti Eestimaa suguses vahemaade ja sellistega, ütleme, selle Eesti kui terviku vaatamise puhul, ei ole meil tegelikult sellist kohutavat Siberit siin kusagil. Et kõik need vahemaad, eks ole, Karri näitas siin alguses tallinlaste nädalavahetuse ja suvise liikumise, eks ole, tugipunkte nii-öelda mobiilpositsioneeringu järgi, mis näitab ju ka väga selgelt, et kogu see maa on tegelikult kättesaadav. Et selle tõttu nagu kõige rohkem võib-olla ongi vaja tihti ka kohalikele inimestele kuidas öelda, nagu anda seda julgust mõelda niimoodi, et tegelikult nad ei ole kuidagi handicapi olukorras. Et iseenesest ei ole see nii, et see kõik on nagu mõtlemise küsimus, et kui kaugel sa oled. Ma lugesin värskelt Rein Taagepera mälestusi 60. aastate Ameerikast, kui nad seal noore perena elasid umbes 3 tunni bussisõidu kaugusel New Yorgist ja New Yorgi Eesti majast. Ja siis sellest kirjeldusest võis küll aru saada, et ta ei arva, et nad elasid kusagil ääremaal väga kaugel sellest, vaid et see 3-tunnine bussisõit oli, ütleme, nad elasid Ameerika mõistes ikkagi sellele Eesti majale suhteliselt lähedal ja said seal suhteliselt sageli käia. Eks ole oma asju tegemas, et see on umbes tegelikult, kui mõtleme miivisi Tallinna-Põlva vahemaa, eks ole selline. Et see on nagu mastaabi ja selline, et minu meelest kõige rohkem ongi võib-olla, millest on nagu meil sageli puudu või mida ka, ütleme, sellises avalikus diskussioonis nagu kuidagi sisendatakse inimestele liiga palju niisugust, et niikuinii ei saa või nagu see eelmine kõneleja siin just väga ilusti ütles, et see maale tulek ei tähenda seda, et nüüd sa rohkem teatrisse ei jõuagi. Et vastupidi, ma ütleks, et sealt Haanjast vaadates ei ole mingi probleem käia teatris Tartus või ka Tallinnas. Et see on kättevõtmise asi, et võib-olla meie näiteks perena käime seal võib-olla sagedamini kui paljud Tallinnas elavad pered, lihtsalt kui see huvi on. Tanel, kas sinu ettevõtetest, ma ei tea, kui paljud, me ei ole viimasel ajal ärijuttu väga puhunud, aga ma tean, et sa oled ettevõtlusega tegelenud.
kui paljud neist võiksid maal toimetada? Kas nad toimetavad ja miks nad ei toimeta seal? No minu ettevõte põhiliselt, mida ma ka täna juhin, tegeleb interneti kui turunduskanaliga ja see võib väga vabalt toimetada maal, ei ole mingit küsimust. Siin ma kõigepealt tahaks nagu seda öelda, et minu meelest pole üldse olukord nüüd nii hull ka, kui me võib-olla endale ette kujutame, nii nagu ka Sulev ütles, et meil neid ettevõtlikke ägedaid inimesi ju leidub, nagu ka täna siin oli näha. Aga neid võiks olla veel palju rohkem. Et ma ütlen, et see ettevõtlikkuse propageerimine on minu meelest võtmetähtsusega küsimus ja teine tähtis küsimus on see, et me võiksime mingid müüdid purustada, mis puudutavad maaelu. Et kui me täna räägime maaelust, siis paljudele seostub see kuidagi, vabandust, sitases püherdamisega. Et see tähendab kohe lauta, lambaid, lehmi ja kell 4 hommikul lüpsmist. Et tegelikult come on, elu on ju edasi arenenud, eks ole, ja maaelu ei pea tähendama ju vaesust ja mahajäämust, vaid vastupidi innovaatilisust ja edumeelsust. Ja see paljuski täna tähendab, väga palju näiteid on olemas, neid tuleks rohkem inimestele teavitada lihtsalt. No ma ei ole, Krista, teiega nii palju kohtunud, aga mulle tundub, et teie peas nagu keerlesid ka mingid teised mõtted praegu, et mis see kohaliku kogukonna jaoks ettevõtlusega seotud küsimuste selgitamine teie jaoks tähendab, et kui hästi tuld võetakse, kui palju koha peal elus sünnib uusi ettevõtteid, uusi äriideid? No jah, minu roll on olnud pigem siis kogukondade toetamisega selles osas, et kui meil on ettevõtlikud inimesed, siis kas ainult ettevõtlus on see, mis neid hoiab seal või on ka seal midagi muud. Ja kuna ma ise olen hästi palju Pärnuga ja Pärnumaaga seotud, et siis ütlen ma seda, et ettevõtlik inimene saab kanna kinnitada sinna, kus teda ees ootab ka ettevõtlik kogukond. Ja kui väikeettevõtted hakkavad looma ja otsima seda kohta, kuhu siis oma sellist väikest ettevõtet rajada, siis esimene küsimus on ka see, et kes on need inimesed seal ümber, et siis ettevõtja ise võib olla küll ettevõtte omanik, kui tal alati vajab neid inimesi, kes tema heaks siis ühte või teist toodet või teenust ka teevad. Ja siin on võib-olla ka väga oluline roll mitte ainult siis külakogukonnal endal, vaid ka sellel tervikul piirkonnal ja kohalikul omavalitsusel. Ja võib-olla me oleme jätnud natukene tähelepanu alt ka välja selle, et mis võimalused täna kohalikul omavalitsusel üldse on ettevõtlikku inimest nagu toetada. Et tegemist ei ole ju siis ainult sellise sotsiaaltoetuste kureeriva institutsiooniga, vaid pigem selle keskkonna loomisega. Ja kui kogukonnad ise on omavahel kokku leppinud, et mis tüüpi ettevõtlus siin meie piirkonnas oleks kõige vajalikum, mis toetab inimesi ja mis rakendab parimal moel selle potentsiaali, mis seal kohapeal on, siis ma usun, et ükski ettevõtja hätta ei jää. Natukene näen ma sellist mõtlemise kohta selles osas, kui siin ennem oli juttu toetustest, et siis tõesti tegeledes ise ka nende noortega, kes täna mõtlevad, et ma ei taha olla ainult töövõtja kellegile, vaid ise luua seda ettevõtlust koha peal, siis ma näen seda, et nendel siseneda ettevõtlusmaastikule on väga keeruline, sest et mis lööb väikese ettevõtja maapiirkonnas jalad alt ära, on tänased tööjõukulud. Ehk siis kui kohe inimese palkad omale, sa pead hakkama tema eest ka maksma sotsiaalmakse ja see ei võimalda täna sellel väikesel ettevõttel kasvada nii-öelda tugevamaks tööandjaks, vaid esimese aasta pooleteise pärast on ta mõtlemiskohas, et mis nüüd edasi saab, kas ma jätkan või ma tegelikult ikkagi liigun sinnapoole, kus see maastik on minu jaoks nagu soodsam. Ja kogukondadel on siin see roll, sest nad kõik püüavad toetada, aga ega seda üksinda väga ei tee, et on vaja sellist toetusmehhanisme küll. Aitäh, Krista. Me mõne hetke pärast võib-olla võtame ette selle, et mis need maaettevõtluse jalapakud on, mis seda kinni hoiab, aga ma annaksin enne Anžoorile ka väikese sissejuhatava mõttesõna. Anžoori, see, mida Viljandi kultuurikolledž on teinud, kultuuriakadeemia on teinud, see on tegelikult ilmselt ühel hetkel lõputute, ma ei tea, magistri ja doktoritööde materjal, tööde aines, sest mõned õppekavad on küll sellised, mis on kõigepealt selle rahvakultuuri ja sealt edasi siis sellise hõllandusliku õnnetunde maa suunas täiesti teistmoodi käima tõmmanud. Kas see on nagu lagi, mis annab teha
või on sul nagu enda vaimusilmas kujutlusis veel olemas mingid valdkonnad, temaatikad, kus üks kultuurikool saab maaelule ja maaettevõtlusele hoogu sisse puhuda? Tere minu poolt jah, ja vabandust hilinemise pärast, ma tulin maalt. Aga sellele vastata saab tegelikult mõnusa 1,5 tunnise loenguga või? Aitäh, mahuta see nüüd minuti sisse, palun, jah? Et kindlasti ei ole lagi. Et see, mis me oleme praegu teinud, et me oleme tänu sellele, et meil on rakenduskõrghariduslikud õppekavad. See on küll sõna monstrum, aga sisu on see, et inimesed peavad oskama teha. Ja mingil määral vilunult, mitte ainult teadma asju. Et see on andnud meile selle ühe lõime, mille peale hakata siis koelõnga mustrit peale kuduma. Teine on see, et me oleme selgesti andnud endale aru, et see uus laine populaarset mantrat nimega loomamajandus peab sisaldama tegelikult mingit hästi praktilist sellist kandepinda ja meie jaoks on see kandepind just väike ettevõtlus, mis on seotud ühest küljest kunstidega, teisest küljest käsitööga. Me teame selle kohta, et see on elustiili ettevõtlus, ehk see, mida Majandus- ja Kommunikatsiooniministeerium praegu põllikult nimetab nagu mingiks selliseks perifeeriaks, millega ei tasu üldse tegelda, mida ei tasu toetada. Kuigi selle sisu on tegelikult see, et väike ettevõtja, eriti kui ta on maal ja kui ta saab hakkama, siis ta automaatselt vähendab survet Sotsiaalministeeriumi eelarvele. Et nagu selle peale üldse ei mõelda, nagu igaüks istub oma seal silotornis on ju ja käärib oma et mida me oleme akadeemias proovinud teha on see, et see sama väike ettevõtlus, muudes eile ja täna ongi meil ideeturg, kus kõik tudengid, kel on kohustuslik ettevõtlusõpe, käivad kogenud ettevõtjate käe all, arutavad äriideid, mida nad hakkavad siis sügisel parandama ja järgmisest kevadest peaksid asutama juba ettevõtte ja vähemalt ühe finantsaastaga tegutsema. Mis tähendab seda, et ettevõtlust kui kirjaoskust, kui aru saama, et termodünaamika teine seadus ja kõik need seadused nagu kehtivad ka, ütleme, rahamaailmas ka. Ehk nad peavad midagi võtma ja konverteerima, tõmba kokku. Et idee on selline, et meie tudengid, saades kohustusliku ettevõtteõppe, suudavad tegutseda väike ettevõttena ja ettevõtete võrgustikuna tegelikult saavad maal hakkama, sest väike ettevõtja maal üksinda ei saa hakkama. Küll aga väärtusahela katva võrgustikuna ja siis jääb ainukeseks probleemiks sama see väljamüük. Aga siin on juba teema see, et Eesti peab lööma siis Soome ja Lätiga punti ja seda kaugturundust proovima kuidagi koos teha. Kui niimoodi hästi lühidalt teha. Nii, aga tuleme selle pealkirja juurde ja me rääkisime sellest siin korra selle eelmise ettekandjaga ka õunaväärtustamise kontekstis, et väga sageli Eesti maa ettevõtja tunneb, et see, millega ta tegeleb, see ei ole nagu päriselt äri. See on nagu hobi, vaevalt nii-öelda toob tagasi. Miks see nii on? Mida me saaksime teha teistmoodi, et see nii ei oleks? Et maal ettevõtlus, mis ei ole siis põllumajandus, oleks samamoodi arvestatav ettevõtlus. Eldur, ma annaks Eldurile, alustaks Eldurist siit. Et me ilmselt ei peaks üritama nüüd neid jõgesid tagurpidi pöörata ja kui sa tegeled ettevõtlusega, et siis sa pead arvestama sellega, et mis on sul see keskkond ja et millised ressursid on siis olemas siin. Et ma ise olen siin praegu 2 lipu all, Kuusalu ja Põltsamaa ja siis et kui neid 2 kohta võrrelda, siis seal olemasolevad ressursid on natukene erinevad. Et Kuusalus on Lahemaa rahvuspark, mis on nagu mõnes suhtes pluss ja mõnes suhtes miinus. Et Kuusalu inimesed on palju rohkem orienteeritud Tallinnale, ilmselt keskmine palk on ka kõrgem ja nii edasi. Nii et pigem on ikkagi võtmekoht selles, et kas sa nüüd nagu kasutad neid olemasolevaid ressursse optimaalselt või mitte ja öelda, et nüüd, kui sa teed maal ettevõtted, siis sul peabki olema garanteeritud tohutu edu erinevalt linnas tegutsevatest ettevõtetest
mis võivad ebaõnnestuda, et see selline nõudmine ei oleks kohane. Aga nagu ma ütlesin, et sageli inimesed kolivad maale ka sellepärast, et neile nagu lihtsalt meeldib seal elada. Ja see ettevõtlus on viis ära elada. On umbes nii, nagu linnas võib olla mingi üksinda tegutsev kingsepp või portreemaalija. Et samamoodi sa võid ka nagu iseennast ära elatada, ilma et sa üritad iga hinna eest oma ettevõtet ülisuureks ja ülikasumlikuks ajada. Et kui tohib, ma lisan juurde, et tegelikult praegu maailmas ju majanduse areng liigub sinna suunas, et reaalset tootmist inimesed teevad järjest vähem. See läheb masinate kätte, juba maju ka prindivad praegu robotid. Ja see kasvabki niimoodi, et inimeste tööhõive liigub rohkem nagu pehmesse suunda teenuste peale ja ütleme, inimeste selliste mobiiliäpid ja internet ja kõik väga palju loovkomponenti. Ja seda nüüd saab teha täiesti mõnusalt maal elades. Ja see ongi nüüd see üks võimalus. Eesti suurusel maal, kus on 3 tundi on maksimum aega, et ühest serrast teise jõuda. Ma võib-olla jätkaks siit selle ettevõtlikkuse mõistega, mille poolest mulle väga meeldib kogu selle tänase messi nagu selline üldine pealkirjastatus, et ettevõtlikkus on maal elamise puhul igal juhul nii-öelda hädavajalik omadus, isegi siis, kui see ettevõtlikkus ei avaldu selles, et sa teed osaühingu või mingi muu äriettevõtte. Lihtsalt esiteks see minemine ja see ettevõtmine, kogu see ettevõtmine, eks ole, nõuab väga suurt ettevõtlikkust, et lahendada igasuguseid olmelisi ja muid probleeme. Ja teiseks see, et seal maal omale see võimalik töökoht leida ja seda hoida läbi pikema aja, ütleme, ja leida vajadusel uus, kui üks töökoht ära langeb. Et seal ei peaks võib-olla vastanduma seda ettevõtlikkust, mida inimene vajab selleks, ütleme selles osas, et kas see ettevõtlikkus väljendub ise endale selle töökoha tekitamises mingi osaühingu kaudu või see väljendub selle töö leidmises, ütleme, mingis munitsipaalametis, riigiametis, kaugtööna, mingisuguse muu nagu situatsioonina igal juhul ja ütleme, et seda ettevõtlikkust, mida maal elades on vaja, on ju veel igasugustes sellistes valdkondades, et sa lihtsalt saaksid väga ettevõtlikult lahendada mured, mis sul esile kerkivad, ükskõik, kas on vaja katust parandada, mingit muud nii-öelda abi küla pealt leida, et sa lähed ja küsid, et sa ei jää lihtsalt istuma võib-olla ja nugrutsema, et kuidas ma nüüd siin elan, eks ole, et ma olen nagu, ja keegi ei tulegi mulle appi ja keegi ei pakugi mulle midagi. Ja näete, kui halb see kõik on, eks ole, ma pean ikka linna tagasi minema ja põhimõtteliselt ega nõrgad lähevadki linna siis tagasi. Ja ma saan sest mõttest väga hästi aru, millest sa Sulev räägid, et maainimene üldiselt, kes seal elab, too ongi ettevõtlikum, et see kindlasti peab väga-väga paika. Karri? Ja ma haaraks nagu Anžooli sõnasabast kinni, kuna ta puudutas loovettevõtlust. Ja siin nüüd ongi üks nüanss, kus nagu maal on kergelt nagu probleemsem situatsioon, sest kui sa siin kas või selles mingis tornmajas, kus on mitu panka ja muud ettevõtteid ja eriti Tehnopolises, kus on seal paarsada IT-firmat, see lihtsalt tõenäoliselt sa puutud kokku samasuguse tüübiga, kellel nööbist kinni võtta, kuule, mul on mõte, mis sa arvad? Aga maal tuleb võtta, on tõsine ettevõtmine, et sõita nagu naabrimehe juurde ja küsida, et mis ta sellest arvab ja vahepeal on mingi muu mõte tekkinud ja selle mõttes on see kontsentratsioon inimestest, kes asju arendavad, kes asju mõtlevad, on oluliselt hõredam ja sellepärast on ka nüüd, kui me räägime poliitikatest, siis on üks oluline asi, mida maal peaks tegema, on seda, et oleks neid kooskäimise kohti, oleks põhjus koos käia, oleks ka sellist koostööd, et kunagi oli, vist Koial oli üks selline jube maal, kus ta kirjeldab, et uinu mõistus sünnitab koletisi. Et kui sa jääd väga üksi, siis ka tekib sul rohkem muresid ja tekivad sul lollid mõtted ja kui sa oled teiste inimestega koos, inimene on sotsiaalne loom ju, võib-olla Oldor hiljem väidab vastu, aga ma ei tea, et temale meeldib üksi olla. Aga fakt on see, et sul on vaja nagu teise inimesega koostööd ja eriti kui me räägime ettevõtlusest, siis just Eesti ettevõtete puhul on ka sageli see, et seda koostööd ikkagi ka kohati napib. Kuigi samas ma ei näe ka probleemi tegelikult, sest usaldus on üsna kiiresti kasvanud Eesti ettevõtluses. Nii et tegelikult, aga mida nüüd saaks teha avalike meetmetega, on just see, et need kooskäimisi, kohti, võimalusi
vajadusi soodustataks ja et ettevõtjad saaksid koos käia, saaksid targemaks koos ja tegelikult on ju ettevõtlus suuresti imiteerimine. Ma teen järgi naabrid tegi asja, ma teen ka. Naabrimees Soomes tegi hea asja, ma teen ka siin, eks ole. Ja tegelikult nii saabki asju kiiremini edasi. Tegelikult Kari rääkis selle sama asja ära, mida ma tahtsin öelda just, et üks asi on ettevõtlikkuse väga tähtis komponent kogu selle maaelu juures, teine asi on see sama koostöötahe, et väga palju mööda Eestimaad ringi sõites ma näen seda, et Hansori rääkis ministeeriumitest, kes on silotornides, koostöö on selgelt puudu seal, sama probleem on tegelikult, ma tea, külameeste tasandil, et omavahel ei tehta üldse isegi nõu ei peeta. Ma olen näinud olukordi, kus tänu sellele, et mina läksin, ma ei tea, rahvaga kohtuma, eks ole, selgus, et üks külamees sai teada, millega teine külamees tegeleb samas külas. Nad ei olnud isegi, üks hakkas rääkima seal, et kui ma hakkan nüüd siin ratsutamist pakkuma, selgus, et teine mees pakub seda tükk aega juba, et ei ole mõtet ju vägisi kahte ratsatalu teha, sinna tee siis majutus sinna, teine pakub ratsutamist, juba on suurem tõenäosus, et turist tuleb. Et see koostöökoht on Eestis kindlasti see, mida on vajaka ja mida peaks arendama. Palun, Krista. Ma siis toetan ka seda mõtet siin sellega, et loomulikult see, kuidas ühes või teises piirkonnas inimesed oma ettevõtlikkust väljendavad, on erinevad. Kuid ma ütleks selle koha pealt, et mis minu kogemus ütleb, et kui on kogukondades tekkinud see esimene ühine kokkukäimine ja kui on läbi arutatud see, mida me ühes või teises piirkonnas vajame, siis see on aluseks, et nii mõnigi ettevõte sinna oma tootmise koha peale toob. See, et nüüd inimesed omavahel veel väga ei suhtle, on mitmete selliste osapoolte nagu tulemus, aga kui me räägime külaliikumisest, mis on Eestis tegutsenud üle 20 aasta, siis tänasel päeval võib öelda, et see samm, kus omavalitsused ja ühendused ongi sunnitud maha istuma nende väikeste omavalitsuste territooriumil, et see annab uued tõuked inimestele kokkulepete tegemiseks ja see vahe vist ka, et kas kogukond või omavalitsus ja kuidas me asju lahendame, et ka need vahed, ma loodan, et hakkavad järjest väiksemaks minema. Et inimesed on aru saanud, et omavalitsus nende eest asju ei lahenda, kogukonda tuleb võtta vastutus ja see toob siis uued lahendused ka maapiirkondadesse. Siia lisada siis siin oma rolli mängib kogu see protsess, mis praegu käib, mida nimetatakse haldusterritoriaalseks reformiks, et inimesed oskavad maal rehkendada, nad muidu ei saa ju hakkama. Ja nad näevad ära, et mingi hetk tekivad väga suured vallad ja ise otsustamise õigus ka ütleme sellise poliitilises mõttes või poliitika tegemise mõttes kaob kaugele ära. Ja selline tasakaalust välja minek aktiveeribki väga paljusid, näiteks Kolgajani vallas on praegu eelmise aasta lõpuseisuga on tehtud 4 uut külaseltsi, kahele olemasoleva lisaks ja ma tean, et 2 tükki on veel tulemas nüüd kevade jooksul. Ja need on külaseltsid omahel juba võrgustunud, on ju, et minna siis Viljandimaa kodukandi liikmeks. Ehk tegelikult sinna vaakumisse, et kui riik eemaldub praegu inimese juurest, on ju, ja tekib vaakum, siis ettevõtlikud inimesed käivad sellega, et nad võtavadki nagu reaalse otsustamisvõimu enda kätte. Ja nüüd mida oleks vaja teha, see külaseltside võrgustik ja nii-öelda sisuline omavalitsus, see tuleks kuidagi legitiimseks teha. Kas abipolitseinike kaudu või abi seal keskkonnainspektori kaudu, mingid õigused on ju, mis võimaldaks neil reaalselt kohapealset asju otsustada. Et see oleks kindlasti vajalik. Ja see on kõvasti erinev, kus juures selle toetamisvajadus osas hajaasutusega kohas erinevalt siis linnalisest tiheasutusest. Kaasartud need viimased miilid ja koolide komplekteerimise ja rahastamise põhimõte. See pearaha põhine rahastamine, mis toimib linnas väga hästi, maal suretab alg- ja põhikoolid välja, mis on juba see tooli või taburite see 3. jalg on, ilma milleta tegelikult see sama ettevõtlik inimene ei lähe, sest ta vaatab, et tema lastel, kes peaksid olema samasuguse ettevõtlikud ja haritud nagu tema, ei ole võimalik selleks areneda. See ongi nagu see kompleks lahenduste rida, mis peaks andma, kohalik kogukond peaks oma rohkem õigusi ise otsustada ja miks mitte ka mingi protsendi oma maksurahast suunata otse nendesse tegevustesse. Aga see on võib-olla tulevikku vaatav selline visioon juba.
No ma ei tea, Karri, kas vastuseid on kuidagi sellele, et kuidas seda koostööd, millest nüüd on räägitud, millest siin nagu selle vooru ajal me rääkisime, et kuidas seda nagu õhutada. Ma saan aru, et Tanel on teinud suure töö ära juba koostöö parandamiseks. Eestis käib inimestega kohtumas, talumehed saavad teada, millega naaber tegeleb. Aitäh, Tanel, sulle selle eest, eks. Andku pikka iga poliitiku karjäärile saavad üle Eesti inimesed teada, eks ju, selle käigus. Aga noh, lõppude lõpuks ei jõua igale poole. Ja me ei saa sinule lootsma jääda, et Karri, et kui selles on nüüd üks vastus olemas, et meie koostöö koha peal peab suurenema, siis see teadmine meil siin praegu, mismoodi see võiks materialiseeruda tegelikult elus? No tegelikult Krista oleks parem sellele vastama, sellepärast, et tema on kodukondi esitaja mingit otsapidi. Aga Krista vastabki kohe peale seda, kui sina oled... Ma kiidan need kõigepealt sellepärast, et kodukandi seltskond on ju, see tekkis ju eriti aktiivseks käsi siis, kui asi oli väga halb. Siis kui maal läks elu ikka väga hulluks, kui põllumees pidi mitu korda peale maksma selleks, et üldse mingit toodangut saada, siis tekkis see eneseabi reaktsioonina paljuski. Pluss siis muidugi see, et Rootsis ja Soomes olid samasugused liikumised olemas, siis oli üks hull mees, Miksarv, kes võttis asja kätte ja lükkas asja käima ja siis hakkas sana lumepallina kerinema, nii et inimesed lihtsalt leidsid üksteist ja hakkasid nagu koos toimetama. Ja siis tekkis ka poliitikad, Avatud Eesti fond, tekkisid Eesti riigi fondid, selline ühine väike raha kulutamiseks, sa pead selleks koostööd tegema. Päris hea motivaator, selline pirn, nüüd liigutame. Ja tegelikult on selles mõttes ei saa nagu, kui me räägime siin liiderliikumisest, kui me räägime kodukandis, mis on seal taga, suhteliselt dubleerib seda või katavad üksteist, siis on ju seda sotsiaalset aktiivsust Eesti küladest tulnud väga palju, et kui me võrdleme Läti ja Leeduga, te ei leia üldse nii palju asju Lätis, Leedus kui Eestis. Et eestlane on selline introvertne ja üldse ei suhtle ja mis kõik, täitsa vale jutt, vastupidi. Suhtleb ja kuidas veel, aga Krista võib-olla jah. Ma võib-olla siia just ütlengi seda, et jah, tõepoolest täna on külaliikumise kaudu omavalitsused ja siis kogukonnad nagu asunud ühisele nagu sellisele, ma ei saa öelda rindele, aga ühisele siis tegevusplatvormile. Mida ma ise näen nagu on see, et meil on vajaka jäänud tegelikult see süsteem, mis aitaks ühisele koostööle kogukonnad ja ettevõtjad omavahel. Ja selle siis kogukonna tasandil kui ka omavalitsuse tasandil. Meil on näiteid üle Eesti, kus väike ettevõtjad siis omavalitsuse piirkonnas on moodustanud oma nii-eldes mittetulundusühingud ja püüavad siis selle kaudu oma huvide eest nagu seista siis omavalitsuse tasandil. Kui teades, kui hõivatud on ettevõtjad, siis teinekord jääb neil võib-olla puudu sellest oskusest argumenteerida või kuidagi väga põhjalikult omavalitsustega nagu suhelda. Ja siin ma näen, kus just ühendused kohapealsel tasandil ja ettevõtjad võiksid teineteist toetades palju mõjusamaid ettepanekuid teha kohalikul omavalitsusele, kes siis lõpuks need otsused nagu teeb. Ja millegi pärast ka tänasel päeval see ühistuline tegevus on veel nii-eldes negatiivse märgiga, kuigi ma olen Ansooriga 100% nõus, et kui me tahame, et väikeettevõtjate toodang ja nii-eldes nende lõpptoode jõuaks Eesti turule konkurentsivõimelisena, siis üksinda nad hakkama ei saa ja siin saavad kogukonnad hästi palju toetada. Kui kogukond ikkagi ise tarbib oma ettevõtja toodangut, siis ja ka siin täna messil iga üks kiidab ja oma ettevõtjad piirkonnas, siis loomulikult see nagu jõuab ka kaugemale. Kui me nii-eldes ütleme vastupidiselt, et tore on, et ta seal midagi teeb, aga mina tahan seda ikka ise üksinda omamoodi teha, siis tõenäoliselt me nii-eldes nõrgestame ise seda oma platvormi. Nii et kui on siin näiteks härra Heldur ja on mingid head mõtted, kuidas aidata kaasa seda, et kogukonnad ja ettevõtjad omavahel sellist ühistegevust teeb. Ott on üks näide, eks ju, selle tarbijapoolse aktiviseerumise poole pealt, aga meil on ka neid teisi näiteid ja eriti kui täna vaadata, et kogukondade poolt on palju loodud kooskäimiskohti, millest Karri ka rääkis, investeeringuid, siis täna on see, kus ettevõtjaid me vajamegi appi, on see, et anname siis nendele kooskäimiskohtadele sellise sisu, kus uus inimene maale tulles saab öelda, et ka tema jaoks on tegelikult keskkond loodud, olen ma siis loovettevõtja, või siis ma rakendan midagi muud, aga kasutame nad kõik ära selleks hüvanguks, et see maapiirkonnas inimesed tunnevad, et me oleme kõik osa, sõltumata millises sektoris me parasjagu aktiivsed oleme. Kui tohib siia otsa natukese praktilisemalt edasi minnes, et kui ennem küsisid mu käest, et mul on ettevõtet, et kas ma ei võiks sellega sinna maale kolida, et võiks küll. Ainukene asi on see, et mulle tulevad kogu aeg sealt minu tarbimiskohast Eesti Energialt SMS-id telefoni, et nad on teadlikud, et mul ei ole voolu täna. Thanks.
et noh, täiega thanks kohe, noh, et mul on väga hea meel, et nad teavad seda SMS-i mulle saata. Kusjuures naljakas on see, et kui voolu ei ole, siis see EMT mast on ka küla vahel maas ja siis ei ole mingit levi ka seal. Et ma ei saa isegi seda teadet kätte, noh. Ja siis ei tööta pumbajaam, vett ei ole, meil oli suur üle-eestiline projekt, et kanalisatsiooni paigaldamine ja noh, et Euroopasse ikkagi, et vesi, klosetid ja jutud on ju. Me mõtlesime tõsiselt, et peaks tegema uue programmi seal maal praegu, et uuesti need kuivkäimlad teha, sest et kui voolu ei ole ju vett ka peale tõmmata kuskilt, on ju. Et täitsa häda kohe. Et ma olen nagu ennem ka pikalt kogu aeg nagu lolli järjekindlusega rääkinud seda, et minu arvates Eesti maaelu päästab EIT. Ja see EIT tähendab siis investeeringuid elektrisse, internetti ja teedesse ja ühtlasi ka ühistransporti, mis annab inimestele seda liikumisvabadust juurde ja võimalust käia tööl pisut kaugemal, kui ta kodukoht on. Sest minu kodukülas Voosel väga paljud inimesed hea meelega elavadki seal Voosel, nad ei tahagi kuskile mujale sealt ära minna ja täna on vähemalt see hea, et ühistransport tõesti töötab, koolibussid käivad ja kui seda nüüd ei oleks, siis oleks kööga, noh, siis ei oleks inimesi seal enam ka olemas. Töökohad on neil kas Tallinnas, Kehras või kuskil mujal kaugemal, vähemalt 20 kilomeetri raadiuses. Nii et ma ütlen, et kui mul on olemas seal korralik kiire internetiühendus ja ma tean, et Eesti Energia ei saada mulle kogu aeg teateid, et mul ei ole voolu, ma kaaluks väga tõsiselt seda, et oma meeskond viiagi sinna sama Voosele elama. Seal tuleb veel probleeme. Täna on see, et meie sellise korraliku turundustöö tulemusel on Voose küla päris populaarseks saanud Eestis ja väga suur huvi on sinna elama tulemise vastu. Ja täna on see häda, et ei ole kuhugi panna neid inimesi. Et juba see küsimus on, et mina olen see mees, kes on nagu, ma saan aru, et põllumees väga tähtis inimene, eks ole, aga kui mul on ümber ringi, ongi ainult mingid põllud, kus korra aastas niidetakse hein ära ja saadakse eurotoetust päris suured summad selle eest, siis minul on tegelikult vaja seal hoopis mingit uus arendust, mingid elamuid peale ehitada, et inimesi juurde tuleks, et mu kogukond oleks elujõuline. Aga mul on, kust sa ei niida enam sealt siis ju, sa ei saa eurotoetust. Et noh, selliseid asju on päris palju, mis takistab nende inimeste ja kogukonna suurenemist, tugevnemist. Tanel, hoia seda kurssi, tavaliselt sinu saatusega inimesed, ma mõtlen poliitilisel karjääril niimoodi, tõmbavad need arvamused õige kiiresti tagasi. Kuule, teate, see on ka legend. Mina väga palju toredaid inimesi on, kes on ka suutnud iseendaks jääda ja mina kavatsen selleks kõik anda. Et ma ei muutuks, ma ei tea, saaliga tunnistame seda. Meil on selle üle ainult hea meel. Nii, aga Anžoori raputas pead. Sina tahad, et ikkagi niidetaks, jah? Ei, mul läks punane ohulamp põlema selle põllule ehitamise teema peale. Siis tegelikult, kui me vaatame maailmas laiemalt, siis viljakas muld on tegelikult see ressurss, mille pärast hakkad tulevikus sõdu pidama. Noh, puhas vesi ja muld tegelikult, üldse mitte nafta ega mingi muu kraam. Ja kui me nüüd praegu rikume selle põllumaa ära, siis me teeme oma lapsed ikka kohe mitmekümnekordselt vaesemaks. Arusaadav, Heldor, palun. No selle põllumaa osas nüüd nagu nii ärevil ei oleks, et natukene mängiks numbritega, et kui nüüd kõik Eesti elanikud koliksid Harjumaale ja nüüd me seda tulemust võrdleme Hollandiga, siis nagu osutub, et Harjumaal on nagu jätkuvalt rahvastiku tihedus väiksem kui tänases Hollandis. Aga kui nüüd nagu, ja siis Taneli kurtmisele veel võiks lisada, et see kuulsusrikas valguskaabel läheb minu majast 100 meetri kauguselt ja nagu nüüd 3. aastat küsin pakkumisi sellelt telefonifirmalt, mis see meil on, see Elion, et nüüd oleme jõudnud nagu sinnamaal, et see hind on langenud juba 7000 euro peale. Ainult 7000. Mis sa Heldor ootad veel? Jaa, 100 meetrit. Aga mul see peamine reageerimiskoht on tegelikult see seltsielu, ühistegevus, koostegevus maal, et see minu arusaamine on ka nagu samasugune, et see on kuidagimoodi arenenud, edenenud, et selle kohta on nagu, mis see juurika põhjus siin on mul väga keeruline öelda, aga ilmselt ka see teadmine, et niimoodi võib ja niimoodi saab, et on nagu kaasa aidanud, aga
selle juures mu arvates oleks mõistlik ka, et kui nüüd ei üritataks nüüd mingisugust seltsi lihtsalt seltsi pärast luua, vaid et seal oleks ikka mingisugune konkreetne eesmärk ja rakenduskoht ka, et kusagil seal Ansoori sinu kandis on nüüd näiteks nende samade valguskaabli ühenduste osas niisugust koostööd tekkinud ja muud sarnast ka. Ja niimoodi nagu see elu edeneb, et peaaegu et nagu vanal heal Eesti ajal. Aga kui me küsime korraks seda Krista küsimust veel korra, et mismoodi võiks ettevõtja, ütleme siis investori pilgu läbi, investeerija pilgu läbi, kuidas see ettevõtja ja kohalik kogukond saaksid omavahel rohkem ühte jalga? Ei, Helduri käest, just, et see, mida Krista sõnastas, sedastas probleemiks olevat. No kindlasti iga ettevõtja üritab endale leida selliseid lojaalseid tarbijaid ja et mingil määral nüüd nagu inimesed on valmis ka nagu sellise lojaalsuse nimel või mingisuguse idee nimel oma tarbimist muutma. Suures plaanis on ikkagi hind number 1 küsimus või täpsemalt hinna ja kvaliteedi küsimus, et kui sul kõrval külas tegutsev ettevõtja pakub sulle sama asja ikkagi 2 või 3 korda kallimalt, siis patriotism saab ühel hetkel otsa. Aga ma arvan, et inimestel on nagu, kui nagu tingimused on natukenegi normaalsed nii hinna kui kvaliteedi osas, siis inimestel on kindlasti hea meel seda kohaliku ettevõtte kaupa või teenust osta. Tahtsingi lisada, et see kogukonna ja ettevõtja kui nähtuse vastandamine selles küsimuses on minu arust natukene ebaloomulik või kunstlik, sest ma ei vastandanud üldse sugugi. See ettevõtja on ju kogukonna liige, ja eriti veel edukas ettevõtja, tema tahab ju, kui tal juba kõik hästi läheb, et tal on hea elukeskkond, hea elukeskkond on see, kui tal on naabrid elavad ka hästi. Mitte kuskil ei joo või mingisugune eidikurida, pluss tekib see turvalisuse teema ja kõik muu. Et see on kõik hästi loomulik selline elukeskkonna teema ja ettevõtja on selles mõttes kogukonna liikmena tegelikult pigem seda viisi läheneb. No mulle tundus, et Krista otsib lihtsalt seda koostööd suuremat natukene, et milles see koostöö võiks ühise kohaliku elu edendamise juures rohkem kasulik olla. Aga Sulev tahab kohe vastata seal. Ma arvan, et me peaksime ka natuke mõtlema selle mõiste kogukond üle ja ilmselt kasutades seda mõistet kogukond, mis kõlab ju juba hästi paljudes erinevates seostes, me tihti anname talle ka väga erinevaid tähendusi, mõeldes nii seda ühte tõepoolest väikest küla kui kogukonda, eks ole, kes väga tihedalt igapäevaselt oma külaseltsi koos teevad. Ja siis mõeldes sellele, et tihtipeale me siiski mõtleme seda kogukonda natuke laiemalt, ütleme kas või siis ühe omavalitsuse piires, mis tegelikult reeglina on ikkagi erinevate kogukondade nii-öelda liit, eks ole, selline katusorganisatsioon. Ja kui me mõtleme veel selle peale, kuidas me igapäevaselt ka ise suhtleme kõik, siis me tihtipeale suhtleme inimestega, kes elavad üldse kuskil ülejärgmises omavalitsuses või võib-olla ka hoopiski, eks ole, et ma ei tea, minu Facebooki sõpradest ilmselt enamik ei ole üldse kuidagi Võrumaaga seotud, vaid on kuskil Tallinnas, Tartus ja mingit vahet ei ole nagu kellelgi sellel. Ja samamoodi ilmselt ettevõtjal tööle, töötajatega samamoodi, ütleme, inimesed on valmis käima tänapäeval kindlasti 30-40 kilomeetri kauguselt heas töökohas, mis enamasti võib ületada juba näiteks ühe maakonna piiri. Et siin on kuidagi see, võib-olla see ongi jälle mingi olukord, millega me kohaneme alles. Et see on uus reaalsus, et see kogukond ei ole tegelikult ainult see, et kellega me nii-öelda oma külas täpselt nii-öelda läbi käime, et võib-olla seda niisugust infovahetust ongi nagu ka rohkem vaja, et aru saada, kus on näiteks need sobivad töötajad ja kuhu. Et tihtipeale on näiteks ettekujutus, et seal Lõuna-Eestis, et seal on ju väga vähe inimesi, eks ole, pole kellegi vahel valida. Kuna ma ise olen viimase aasta jooksul palju tegelenud sellise asjaga nagu Kagu-Eesti tegevuskava, siis minu jaoks on väga selge, et seal 3 maakonnas elab 90 000 inimest.
et kui te võtate niiviisi seda, et see on tegelikult iga 10. eestlane, see on tohutu hulk inimesi, et öelda, et seal ei ole peaaegu mitte kedagi ja sealt ei ole võimalik leida paari töötajat, eks ole, selle 90 000 inimese seast Võru, Valga, Põlvamaalt, et noh, see ei kõla eriti reaalselt, tõenäoliselt on seal väga palju huvitavat potentsiaali peidus. Seda ütlevad Karri need äravoolutabelid lihtsalt, ütlevad, et seal on vähe inimesi. Tahtsin 2 sõna öelda veel selle kogukondade juurde, et see on nagu suurel määral ka nagu identiteedi küsimuseks, et no, Sulev võib ennast ühel ja samal hetkel lugeda oma külaelanikuks, nagu Haanja elanikuks laiemalt, Võrumaa elanikuks, lõunaeestlaseks, eestlaseks, eurooplaseks, maailmakodanikuks ja need asjad ei ole üldse üksteisega vastuolus. Lisaks sellele, et võib-olla rattasõitja, võib-olla margikorjaja, et neid võimalusi on palju. Ja võib-olla Sulev tegelikult rääkis võib-olla ka, et võrgustik on ka miski, mida me oma selles terminoloogias väga palju ei kasuta, aga see võrgustik ja kogukond täiesti erinevate asjadena võivad nii-öelda, kui neile tähelepanu pöörata, võib sealt sündida hoopis mingi uus teadmine, uus mingi praktika. Kari tahtis midagi öelda? Ma tahaks jah, siin tuleb lähemalt rääkida, et Sulev viitas siin sellele, et inimesele sobiks ka see, kui ta saab mingi 40 kilomeetri kaugusel nagu tööl käia, mis tähendab tegelikult Tallinna mõistes, et Viimsilasel on ilmselt see töökoht kaugemal kui näiteks temal Haanja külast käia näiteks Võrru. Ja see ongi nüüd üks võib-olla teine selline suurem teema, mille pärast mina olen väga murelik, et ma ei olegi väga murelik selle kogukondlikkuse pärast, mis on päris kenasti arenenud, mis on suhted paranevad, inimesed, kuidagi moodi see läänelik nõukogude aega mööda saanud, kus üritati inimesi tülli üksteisega ajada ja oli selline hirmu õhutamine. Ja inimesed on vabad inimesed vabal maal suhtlevad ja asi edeneb, pluss veel natuke liiklike toetuse ka ja veelgi parem. Aga mis on nagu minu suur mure on praegu see ja ma arvan, et see peaks olema ka valitsuse ja paljude teiste otsustajate mure, on see, et kui sul tõesti ei ole seda 40 minuti kauguse töökohta maksimaalselt, veel parem kui 20 minutit, enamasti see maakondlik ruum ongi selline poole tunni ruum, siis ega ei olegi muud varianti kui koli ära. Et kunagi üks tore Eesti linn võttis omale hüüdlauseks, et ela või ise, eks ole, aga siis tuli seal netist tuli seal ka reaktsioon, et koli või minema või koli või ära. Et küsimus on nagu sellistes, nagu mina ma täna oma ettekandes ka ütlesin, tööstustöökohtades või sellistes, mis tagab teatud hulga inimeste tegevuse ja omakorda teenused ja siin on vaja sellist riiklikku poliitikat. Seda on kõik nutikamad Euroopa riigid nagu ajanud, alates rikastest Põhjamaadest lõpetades isegi Lõuna-Euroopa riikidega, et tagada siis teatud töökohtade paiknemine ja selleks on muidugi suunatud investeeringud, ettevõtted, kes tulevad kohalikud ettevõtted või välisettevõtted, neid suunatakse ikkagi teatud kohtadesse. Minu arust Ida-Euroopas praegu sellega tegeleb ainult Poola asjalikult. Muud Ida-Euroopa riigid lasevad selle kuidagi väga minna ja tulemus on muidugi see, et välisfirma president temale meeldib, eriti tema prouale, meeldib olla ikkagi 5 hotelli läheduses, kus on kõik teenused ja spaad olemas, eks ole, ja kui talle öeldakse, et panema ettevõtte Antslasse, siis ta ütleb, et lolliks olete läinud või? See on 3 tundi sõitu lennujaamast, mis te olete, aga kui riiklikult on selleks teatud pakett ette antud soodustustega, tööjõu ettevalmistamine, infrastruktuur, siis tõenäoliselt juba see ettevõtte juht vähemalt, proua küll mitte, aga ettevõtte juht vähemalt kaalub seda. Heldur, ma tahaks Sulev enne püsti. Ei, ma lihtsalt ütlen, et Antslast vaadates ma kujutan ette, et Riia lennujaam on vist isegi lähemal kui Tallinn, et seal on valikuvariandid suuremad tegelikult omamoodi, ja isegi veel ütleme, kui suhted nii halvad ei oleks, siis suhteliselt lähedal oleks Tartust suurem linn Pihkva. Urmas, kas ma tohin korra sinu töö üle võtta hästi korraks, et mul oleks Heldurile üks küsimus, et kui me räägime siin tööjõust ja seda, et on 90 000 inimest ja peaks nagu olema küll keda võtta, siis mulle nagu isiklikult küll tundub, et ega väga ikka ei ole, sest et ma tahtsin selle Helduri kurikuulsa lause juurde jõuda, et me ei saa kunagi Eesti või Euroopa rikkama 5 riigi hulka, sest et päris kindlasti oleme me selleks liiga laisad, aga nagu sa ütlesid, ma kahtlustan, et me oleme lihtsalt lollid. Et kas sa näed, et siin on mingit lahendust, et kas haridus teema kui selline ei võiks olla meil üldse number 1 Eestis täna? No, kõigepealt haridus annab sulle lahenduse väga pikas perspektiivis
ja ma arvan, et võib-olla nagu liigseid illusioone ikkagi inimeste osas ei maksaks ka luua ja selliseid romantilisi muinasjutte rääkida. Et mõned numbrid, et eelmise buumi ajal hakkasid palgad kasvama väga kiiresti sellel hetkel, kui tööpuudus langes 5% juurde. Et tõenäoliselt need viimased 5% inimestest olid sellised, kes nagu aktiivselt ei tahtnud tööle minna. Samuti üks uuring rääkis sellest, kuidas inimesed ennast tööl tunnevad. Eesti kohta olid seal sellised tulemused, et 15% inimesi käib hea meelega tööl, 20% inimestest vihkab oma tööd ja ülemusi ja siis ülejäänud 65% loksub lihtsalt kaasa. Nii et nagu selles mõttes nüüd väita, et kõik su Võrumaa 90 000 või Lõuna-Eesti 90 000 inimest nüüd väga kibelevad tööle, et ära seda siiski looda. Aga tohib ma natukene ühe asja vastu vaidlen, et haridus ikka määrab küll väga palju. See tarkvara on ikka õigel ajal sisendatuna ikkagi väga oluline. Just ma pean silmas seda lasteaia vanust ja algkooli teemat, kus tegelikult hoiakud ja inimese isiksus hakkab välja kujunema. Hiljem on juba see faktimälu ja kõik see muu kraam, aga tegelikult seesama loksuv tegelane tekibki selle sama loksuvas eluviisis, kus näiteks vanemate pole aega lapsega tegeleda on ju, ja puudub tegelikult kõrgprofessionaalne tegelemine lasteaias või algkoolis. Kui jätkub selline hoiak, et lasteaias näiteks maal, et piisab sellest, kui need täislastud püksid lihtsalt üks tädi vahetab ära on ju, ja lapsed mingi aja lihtsalt peetakse kuskil. Et sealt tulebki seda passiivset tegelast ja siin koha peal on nüüd maaelu hõreda asutusega ja linnaelu tiheda asutusega täiesti ebavõrdses seisus, sest linnas, ütleme, paremal järjel olevad vanemad, kellel on suuremad sissetulekud, järelikult on mingi reeglid, on neil suhteliselt hea kõrgharidus on ju, ja kõik see muu kraam. Et nemad oma laste jaoks vajadusel ostavad selle hea kvaliteediga või selle just lastega tegelemise sisse. Maal seda võimalust ei ole, nii et ütleme, kui midagi parandada annaks, on just seda kallutatust tasakaalustada, et riik võiks kõigepealt tõsta ka lasteaia kasvatajate seda kvalifikatsiooninõudeid ja tagada neile selle palga, et nad ka maal elavatele lastele annavad selle hea stardikiirenduse hariduse kaudu jõuda paremale järjele. Kiire vastus on selline, et põhimõtteliselt on sul muidugi õigus, aga see tulemusi annab kauges tulevikus ja teiseks nüüd nagu lisaks sellele formaalsele haridusele, et on ka kultuurilised väärtused ja hinnangud, et mida nüüd sa lihtsalt koolis käimisega ei saa muuta, et võib-olla 2 näidet ajaloost. Kaugem on see, et vaevalt oli nagu fanaatilisemaid inimesi kui Rootsi luterlikud pastorid, aga neil ei õnnestunud kuidagi Ingerimaa õigeusklikke talupoegi luterlusse käänata. Ja lähem näide on nagu see, et vähemalt siis, kui mina veel koolis käisin, siis räägiti meile, et onu Lenin on üks tore ja hea inimene, aga koolist koju tulles me ei uskunud seda mitte üks raas. Et selles mõttes on nagu hariduse võimel inimesi pöörata ikkagi ka piirid. Ja tegelikult, jällegi haridusest rääkides ei ole meie haridus tulemused, kui palju me usume rahvusvahelisi võrdlusi või mitte, aga nad ei ole seal lõppude lõpuks halvad. Et Eesti koolist tuleb välja tark inimene, lihtsalt seal on edasi on... Ma korrigeerin, tulemused on natukene ärevust tekitavad, sest PISA testi tulemus on meil tõesti kõrged, aga faktiteadmised ja selline mingisugune korrastatud teadmus. Niipea, kui me vaatame loovlahendusi nõudvaid testide täitmist, seal oleme kohe seal all keskmise hulgas. Ehk need, kes ootamatuid või selliseid
ebastandardseid olukordi lahendama peavad tippjuhid, ise mingi uue valdkonna tekitajad, et seal on meil tegelikult koolisüsteem, tundub, et need ladvad on kuidagi maha lõigatud. Ma arvan, nende uuringute finessid ja kui seal nagu kokkuvõttes vaadata, siis tegelikult ikkagi ma arvan, et Eesti haridussüsteem, me ei saa panna tänase meie maaelu jätkumise probleeme ja ettevõtluse arendamise probleemi seal hariduse peale. Et haridus on üks võib-olla nagu oma muutuste käigus üks väheseid asju, mis täna veel annab selle elamise olemise sisu. Tahtsid Krista öelda seda sama? Nii. Ma korra lihtsalt täpsustan, et ma hariduse all ei pidanud silmas ainult nüüd algharidust või ka kõrgharidust, vaid ka näiteks ümberõpet. Et meil on täna ju terve hulk inimesi, 100 000 inimesi teadmistega, mida tänases tööjõu maailmas ei lähe vaja lihtsalt. Et meil on vaja seda ja tegelikult on meil häda ka selles, et meil on mingi kinnistunud kuidagi arusaamad vanast ajast, et sa, ma ei tea, sündisid, hakkasid meid ametit pidama ja surid ära siis selle ameti pidajana, eks ole, mis ei ole ka halb, ma ei ütle, aga tihti me peaksime olema paindlikumad ka tööjõuna. Aga Karri, kas see probleem tegelikult jälitab ju kogu Euroopat? See ümberõppe ja kõige selle, on kindlasti Saksa insenerid, rohkema tarkusega riigid ja nii edasi, aga see on ajalooline hetk, kus me oleme, kus infoühiskond nii-öelda omad uued reeglid seab. Mulle tundub, et seal ka ei saa nagu vaadata ainult selle otsa. Ilmselt on ikkagi meil siin haridusvaldkonnas kõvasti veel ära teha ja eriti puudutab nüüd õpetajate sellist, natuke Eldorga sosistasime siin teemal, et õpetajad on küll suure osa meil väga tublid, aga samas, kui me mõtleme kutsekoolides või ka ülikoolides, on see diapasoon väga hea õpetaja ja sellise mitte nii hea õpetaja vahel on ikka väga suur, lubamatult suur. Aga see puudutab ka selle süsteemi, et tegelikult kui me nüüd võrdleme näiteks Eestit, Taani, Hollandi, sellise flexicurity, mis on selline kontseptsioon, mille kohta Rauli Aamets võib rohkem oluliselt rääkida. Aga see on see, et tööturult inimesed lükatakse kiiresti välja, aga süsteem ka koolitab nad ruttu ümber ja võetakse ruttu tööturule tagasi. Või tööle tagasi, mitte tööturult, aga tööle tagasi. Siis me oleme siin kuskil vahepeal. Et kui me vaatame näitajaid selle järgi, et kui palju inimesed saavad täiendõpet, mis siin just tõoda ülesse, siis me oleme siin kuskil Põhjamaadest kõvasti maas, Ida-Euroopast kõvasti ees, et selles mõttes me õpime kiiresti, me võtame järgi, aga samal ajal tegelikult, kui me vaatame ka nüüd kutsekoolides, mida sageli õpetatakse, mis täiendõpet tehakse, Hiiumaal õpetati lapse hoidjaid ja õpetati koristusteenindajaid. Hiiumaal ei ole neid vaja eriti, come on, aga lihtsalt raha oli, kulutati ära, nii on. Mis oleks palju tõhusam tegelikult ja tegelikult on seda üha rohkem kui on juba, kutsekoolid on ära tabanud, töötukassa tegeleb sellega, et nii, tuleb investor, tal on vaja 100 töötajat, samal ajal korratakse ruttu ümberõppe juba ka nendel inimestel, kes on juba tööl, mitte ainult need, kes on töötuks jäänud, sest nendega sageli on tõesti väga suure probleeme. Aga need inimesed, kes tahaksid just selle 15% hulka lisanduda. Ja sellisel juhul oleks see süsteem juba, et sul on investor, kes tahab inimesi palgata, maksta head palka, sul on inimesed, kes tahavad ümber õppida, on süsteem, mis seda korraldab ja sellisel juhul oleks kõik väga palju õnnelikumad. Krista, hästi lühidalt, meil on aeg peaaegu täis, ma tahan veel paar küsimust küsida. Ma saan aru, aga see on, me kõik vajame, et kogukonnad oleks haritud. Ja siin on tõesti see formaalharidus, mis ütleb seda, et me teeme ümber õpet vastavalt õppeprogrammidele. Nüüd on väga praktiline on see, kus on kogukonna roll. Kui kogukond väärtustab haridust oma kogukonnas, on ta siis formaalharidus või mitte formaalharidus, siis ta saab ise selleks hästi palju koha peal ära teha. Kõik need õpiringid, kõik need seltside või külade arengukavad, kõik need, mida tegelikult koha peal tehakse, annab selle täiendi, et haridus on oluline. Täna me kogukondades ei räägi seda. Me lihtsalt ütleme, et me teeme hästi palju toredaid asju, aga me ei ole välja öelnud seda, et haridus on see, mis tegelikult tagabki selle külaelu jätkusuutlikkuse ja tagab nende inimeste siis püsimise või siis ka selle õpiharjumuste tekke seal koha peal. Ja see on nüüd see, mida teeb meil tänasel päeval Andras läbi täiskasvanud õppija nädala, mida ta püüab kogu aeg esile tuua, et väärtustada ka seda mitteformaalset haridust. Sest see on see, mis annab aluse sellele inimesele, kellel on täna jäänud haridus poolel üldse julguse minna koolipinki tagasi. Ja kui ma küsin, et kui palju on täna neid inimesi, kellel on jäänud keskharidus näiteks pooleli ja kes on vanuses 21–27, kas te teate, kui suur protsent see Eestis on? Teab keegi seda?
See on üle 20% Eesti elanikest on see, kellel on jäänud keskharidus pooleli. Ja kuna ma ise sellega tegelen, nagu me küsime inimestel, miks te ei lähe uuesti kooli tagasi, siis esimene põhjus, miks nad on see hirm, nad ei julgegi tunnistada, et need on ühel või teisel jäänud haridus pooleli. Kas seal on vaadatud ka, millega nad tegelevad, need inimesed? Need inimesed tegelevad sellega, et nad tegelevad juhutöödega. Ja nad ei saagi minna tööturule, sest esimene küsimus on, mis sul haridus on, ta ei julge öelda ja ta sealt ei liigugi edasi. Nii et siin on see kogukondade roll, et väärtustame haridust ja toetame ka nende õppima minekut, kes on täna siis jäänud pooleli. Nii et, ja siin on jälle see tööandja teema samamoodi, mis tuleb mängu. Kui kogukonnas tööandja ei väärtusta haridust, eks ju, ja ei toeta selle inimese õppimist, siis see lumepall jääbki sinna niimoodi ringi keerlema. Nii et seda ma tahtsin öelda selle hariduse poole pealt, et mitteformaalne haridus võimaldab täiskasvanud inimesel üldse koolipinki tagasi minna. Ma tahan Heldur, ja, Sulev, olgu. Ma tahtsin selle lasteaedade koha pealt öelda, et ma arvan, et Eestis, kui me vaatame neid erinevaid omavalitsusi, kogukondi, siis on siin tegelikult väga erinevaid näiteid, kus tõenäoliselt on kohti, kus seda väga tugevalt väärtustatakse, isegi olenemata väikestest võimalustest, ja teisi, kus, ütleme, makstaksegi lasteaia kasvatajale nii vähe, kui on võimalik, et üldse seal kohalikul maksta. Ja see, ütleme, see suhtumine lihtsalt on liialt erinev ja ma olen täheldanud ühte head asja omavalitsuste ühinemise juures, mille kohta muidu igasuguseid asju liigub, eks ole, mõtteid. Et ühte head asja ma olen täheldanud küll, et alati ühe esimese asjana vaadatakse üle, et selliste näiteks lasteaia ja koolide töötajate palgad ühtlustada kõrgeima taseme nii-öelda poole. Et see on see, mida kõik teevad, ehk siis selles mõttes nendest ühinevatest omavalitsustest võetakse parim praktika reeglina selles küsimuses ja see saab nii-öelda valdavaks, et see on nagu võib-olla üks asi, mida meil olekski üle Eesti rohkem vaja, et nagu see kõik oleks ühtlasem, sest tegelikult meil on väga palju kohti, kus need asjad on hästi ja võib-olla kohti, kus ütleme siis, kas ei ole osatud isegi tulla mingite paremate lahenduste peale, sest kogu aeg on alati olnud nii, nagu on olnud. Ja see käib ilmselt paljude muude näidete kohta ka, ma usun, et nii internetid kui veevarustuse teemad, et võib-olla tõesti seal kuskil Harjumaal on lihtsalt ka millegipärast ajaloolistel põhjustel väga viletsalt lahendatud võrreldes näiteks paljude Lõuna-Eesti kohtadega, mis on järelikult eluks palju paremad kohad kui Harjumaa lihtsalt. Eks ole, et inimene peabki maale tulles oskama valida, et kuhu ta siis läheb, eks ole, et võib-olla Eestis kõige elamiskõlblikumad kohad ei ole tingimata Tallinnale kõige lähemal alati. See on kodanikuhariduse programmi gümnaasiumisse antaks, pannakse see juurde. Heldur, ma tahan viimase küsimuse. Karri rääkis siin, kuidas riik peaks suunama neid sisse tulevaid investeeringuid maapiirkondadesse. Konkreetne näide. Kas see usute sellesse investorina või mitte tegelikult? On see võimalik või ei ole? Kas me saame potentsiaalse investeerijale öelda, et Antsla, mitte Saue? No, eks lõppkokkuvõttes teevad investorid ikka ise otsuseid ja see sõltub nüüd sellest, mida see ettevõte vajab. Et kui me nüüd mõned aastad ajaloost tagasi vaatame, siis oli see vist BMW tehas, et mille jaoks terve Eesti oli liiga väike. Ja et ilmselt on mingisuguste ettevõtete jaoks on Antsla liiga väike, aga mingisuguste ettevõtete jaoks on ikkagi paras. Aga kaugemalt tulijad, aga võib-olla ka mingid Eesti teise nurga inimesed ei pruugi seda kõike teada ja see info vahendamine, et see on nagu oluline, aga muidugi ka nende kohalike omavalitsuste asi oleks hoida silma peal, et infrastruktuur oleks olemas, et meile täna küll tundub, et elekter ja gaas ja sellised asjad on nagu üsna iseenesest mõistetavad, aga võib-olla järsku ikka nagu mingisuguseid valgeid laike on kaardil ka. Ehk selles mõttes kohalikud omavalitsused, kohalikud kogukonnad saavad midagi ära teha selle jaoks, et vähemalt, kui mitte et riik suunab, siis et ise tõmmata neid investeeringuid enda poole, et see on ikkagi reaalselt võimalik. Jah, kindlasti, aga Karri teab täpsemalt. Ma toon näite, et praegu siis läbi suure pingutuse, poisil ei ole väga lepingut, õnnestus terve Lõuna-Eesti peale palgata üks investor teenindaja asukohaga Tartus.
et on selge see, et tal on selleks jõudu vähe. Lääne-Eestis on ka nüüd üks, eks ole. Et on selge see, et seda on vähe. Et tealt peaks olema tiim, kes siis nende investoritega tegeleb. Nendega tuleb rääkida samas keeles, et nad saaksid aru. Sest väga sageli, ma kunagi Portugali lõunaosas, kui keegi on käinud, on Algarve, on selline turismipiirkond. Ma küsisin, seal on suurusjärk 60 omavalitsust ja küsisin kohalike käest, et paljud kohalikud omavalitsed on võimelised rääkima sakslase või inglasega. Vastus oli 3, 4. Et tegelikult Eestis on pilt palju parem, suudetakse palju paremini suhelda, aga ikkagi küsimus ei ole ainult ka lingvistikas, aga ka selles samas ärikultuuris, et mida ma selle investorile räägin. Ja selleks on vaja, sul on vaja ka teada tegelikult puidusektori nüansse, toidusektori nüansse, sul on vaja tunda selle tööstuse sisu, et mida siis pakkuda sellele investorile ja siin on vaja professionaalset seltskonda. Suur aitäh teile, head debateerijad, head vestlejad, nagu te nägite, me jõudsime küsimuse juures, kas maalaetav ettevõtlus on hobi või äri, rääkida ära alates lasteaedadest kuni interneti kohale voolamiseni ja tõenäoliselt, oleme ausad, ega see küsimus ei omagi ühesugust vastust, see on väga paljudest nüanssidest, detailidest, pisiasjadest koosnev vastus, aga ma lõpuks ikkagi paluksin teilt, kuna te olete moel või teisel ju ikkagi ka vahetult selle küsimusega seotud ja siin saalis, silma järgi võiks ju arvata, et on ikka inimesi ka, kes kaaluvad mõtet enda peas maale elama minemise osas. Teoreetikud, praktikud, nagu te kõik olete, öelge neile, nendele nagu teele oma mõte kaasa, kes täna mõtlevad, pagan, lõpetaks selle siin linnas ära ja alustaks, keeraks uue lehekülje kusagilt praegusest kodust 100, 200, võib-olla 300 kilomeetrit eemal. Selline lühikene vastus on, et elu maal on täiesti võimalik, aga siis kaaluge need asjad rahulikult läbi, et ärge tehke utoopilisi plaane, aga tehke lihtsalt julgeid plaane. Aitäh, Heldur! Järgmine, kes söandab öelda? Mina paadunud maaelu pooldajana ütlen, et mis siin mõelda ja arutada, tulge maal elama ja asi tahe. Selge see, et maal elamine ei ole võib-olla nii lihtne ja mugav, aga minu meelest paljuski meie selliste murede ja probleemide tekitaja ongi selline mugavustsoonis loksumine. Et võtke julgus kokku ja on natukese raske, aga samas on ka see väljakutse. Minu jaoks on näiteks selle sama oma pisikese Voose küla kogukonna käima tõmbamine, selle inimeste mõttemaailma muutmine mingi üle 10 aasta olnud väga vahva väljakutse ja me oleme täna näeme, et see on vilja kandnud ja mul on nagu kuidagi hea tunne, et võib-olla tõesti on kuskil suurlinnas lihtne või lihtsam elada, aga maal on mõnus lihtsalt. Aitäh, Tanel! Aitäh, Tanel! Ma siin mõtlesin ka oma enda Soometsa küla peale ja mõtlesin seda, et kui meile uus inimene nagu tuleks, et siis uutele tulijatele, et kui on südames soov ja kirg olemas ja sul on soov ja tahe ka panustada mitte ainult oma isiklikku asja, vaid ka sinna kogukonda, et siis tegelikult inimesed ootavad, on lahked vastu võtma. Vahel võib küll juhtuda, et nad mingil hetkel on ka natukene umbusklikud, aga see ei tule tegelikult sellest, et nad on teie suhtes umbusklikud, vaid pigem nad küsivad enda suhtes, et kas meil on ikka seda kõike pakkuda, mida te nagu ootate ja võtmesõna maale tulijatel on ikkagi see, et rääkige kohalike inimestega, kõik asjad saab lahendada rääkimise teel. Aitäh! Krista Avakuk. Siin on suht raske juba midagi mõistlikku lisada, et üldjoontes, kui seda hullu, aga seest läbi kaalutud riskivõtmist ette võtta, siis 3 lõiget on. Üks on seesama see elukeskkond, mis tähendab nii logistikat, kaugust lennujaamadest kui ka tegelikult looduskeskkonda, aga eelkõige seda kogukonda, kes seal ees on, kas ta on aktiivne, kas ta on võrgustunud ja sellest saab ka väga palju. Siis on see hariduse teema, sest kindlasti ettevõtlikud vanemad omavad ettevõtlike lapsi ja nad tahavad, et neil oleks keskkond ja muidugi enda töö. Et kui selles paigas on kõik tasakaalus, siis tasub see ettevõtmine ennast kindlasti ära. Et linnas on hea elada inimestel, kelle suhtestumine maailma on tarbijalik, et ma olen küll passiiv-agressiivne tarbija,
tarbijakaitse, kus sa oled, on ju, kui miski ei meeldi, aga maal saab ise teha ja selle tegemise rõõm on tegelikult samasugune vahe nagu elustandard ja elukvaliteet. Elustandard on see, mis sunnib meid oravarattana niimoodi oravaratas jooksma, et teenida nii palju raha, et sellist standardit pidada nagu mingid automargid ja mis iganes, on ju. Aga elukvaliteet on see, et mul on aega nagu oma elu natuke nautida ka, on ju. Ja seal on maal väga palju võimalusi. Ja tulge Jaani valda, meil on seal leie otsas on väga aktiivne asi käima läinud seal Võrtsjärve põhjakaldal. Aitäh, Hans-Joori! Kui midagi peab ütlema, siis ma ütleksin oma ülikooli kolleegi Tiiu Paasi majandusprofessor Tiiu Paas, et ainult loll inimene läheb oma külaga tülli. Ja siit nüüd edasi arendades seda, et tegelikult kui ma ise nüüd oma maa kohta jõudsin, mis oli tegelikult oma vanaema koht, siis ma ka tegelesin kõigepealt oma naabritega heade suhete loomisega, ikkagi väike pudel veini, jutuajamine, hiljem vastastikused külastused, kingitused ja tegelikult kogukond nagu toimib suurepäraselt, nii et selles mõttes suhete loomine, kogukonna tekkele arengule kaasa aitamine, et see on kindlasti toob ka teil endal väga hea nagu tuleku, et see, et eestlane on selline teise inimese hunt või see on kõik loll jutt. Aitäh, Karri! No ma ütleks ka nii, et kindlasti kogukond on hästi oluline ja selles mõttes siin kõrval need kogukonnad, kes tõepoolest nii-öelda pakuvad välja, et tulge meie sekka, et see on nagu hästi suur asi, et kui te kuhugi tõepoolest plaanite minna nii-öelda uue inimesena, et teil on nagu kellelegi toetuda, millelegi toetuda ja võib-olla ei ole mõtet, ütleme, on tõenäoliselt inimesi, kes maale minnes tahavadki, et see oleks võimalikult ekstreemne, tahavadki minna kuhugi metsa üksinda mediteerima, ongi nii-öelda kõigest üdinud ja see on tõenäoliselt, aga ma julgen arvata, et see ei ole enamus neid, kes minna tahavad, enamus ilmselt tahaks niisugust üsna normaalset elu elada ja selleks normaalseks eluks ilmselt ei ole mõtet ennast kunstlikult nii-öelda keerulisemasse olukorda seada, kui tingimata vaja on, et pigem siiski vaadata, et tsivilisatsioon oleks nii-öelda käeulatuses, et valida seda kohta, et tegelikult ega ka maal on kohal ja kohal vahe, et ei ole, nii nagu me linnakorterite või elamiskohtade puhul teame, et kinnisvara hinnast asukoht ja asukoht on 3 peamist määratlust, siis ega maal ju ikkagi tegelikult see koht, kus sa oled igas mõttes, et teha nagu selgeks, et kes ja mis seal on, et see on nagu hästi oluline ja ilmselt võib-olla see nõuab ka endale nagu küsimuse esitamist, et mis eluetapis ma parasjagu olen, et tõenäoliselt mingite ambitsioonide täitumiseks lihtsalt on linnas kergem ja teatud noore inimese elukõvera teatud etapil ütleme, on tõesti väga keeruline võib-olla teha maal seda sama ja ega ma võin ka ise enda pealt öelda, et ütleme, kuidas öelda, professionaalses mõttes minu võimalused maale kolides kindlasti vähenesid. Ütleme, kas või ajakirjanikuna töötamiseks võimalused peaaegu et nullistusid. Midagi pole teha. Suur aitäh debateerijatele, suur aitäh kaasamõtlejatele, arutajatele, aplaus palun!